Тимофей Егорович Сметанин саха суруйааччыта, прозаик, поэт, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. 1919 сыллаахха сэтинньигэ Орто Бүлүү улууһун Кырыы нэһилиэгэр Чачыга төрөөбүтэ. Оскуолаҕа хойутаан төрөппүттэриттэн көҥүлэ суох 11 сааһыгар 1930 сыллаахха үөрэххэ киирэн үөрэнэн, түөрт кылааһы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн, 33 сыллаахха 13 саастаах уол Калинин аатынан холкуоска көмөлөһөөччү суотчутунан анаммыта. Онтон Намҥа киирэн суотчут курсун бүтэрэн 34 сыллаах сылтан олунньутуттан колхуоһун колхуоһугар суотчут буолбута. 1936-37 үөрэх сылларыгар Кэбээйи оскуолатыгар кэлэн кэлин биллиилээх поэт буолбут Пантелеймон Тулааһынап директорынан үлэлии сылдьан литературнай куруһуок ыыппыт. Ол куруһуокка Тимофей активнай кыттыыны ылар эбит уонна куруук истиэнэҕэ илиинэн суруллан тахсар хаһыакка худуоһунньуктаабыт. Кини туох 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан барар уонна 284 минометнай полка сулууспалаабыт старшай телефонист эбит. Хорсунун иһин уонна бойобуой өҥөлөрүн иһин мэдээллэринэн наҕараадаламмыт. Уонна оттон 1944 сыллаахха фронтан ыалдьан төннөн кэлбит. Ол кэлэн манна дойдутугар үлэлээн, хамсаан сылдьан бу уус-уран литературанан дьэ күүскэ дьарыктаммыт. Мин буоллаҕына кини айымньытын Егор Чээрин диэн айымньытын оҕо сылдьан аахпытым. Ол онно ол онно өйдөөн хаалбытым Мотуруонна Мотуруона какая Матрена диэни өйдүүбүн, ботуруон көрдүүрүн уонна ити ол куоҕаһы ыппытын өйдүүбүн уонна өстөөх снайпера мин миннээх иһити сүгэн иһэр повардарын Бычкову ол тугу тэһэ тан миин итии миин тохтубутун өйдөөн хаалбыппын. Уонна то бу кэлин ылан ааҕан көрдүм уонна оттон бу сэрии диэн сэрии ол онно үрдээх элбэх трагедия, өлүү-сүтүү, хаан-сиин ол ону буоллар да кини бу сэрии ол оннук түгэннэрин суруйбакка сэриигэ даҕаны көрдөөх туохтар баар түгэннэр баар буолаллар эбит диэн ол ону арыйан бу саха саллаатын булугас өйдөөх хорсун хоодуот уонна кыра харахтаах снайпер прототибын бу Егор Чээрин туһунан суруйбут. Манна буоллаан оттон бу кэпсээҥҥэ сэһэҥҥэ буоллааны Чээрин бастаан туохха сэриигэ тиийэн баран холкуоска көмөлөһөллөр эбит. Ол онно сылдьан куоҕас сытан өлөрөр биир оҕонньортон хаалассан ол иһин буолла дьэ бу кини кыраҕытык үчүгэйдик ытар эбит диэн да кини дьэ стрельбищеҕа диэн ыттараллар иҥниллэр уонна разведкаҕа игини дьэ бараллар эбит Гурьянов диэн разведчик кинини бу туохха разведка диэн тыл ылыытыгар дьаһдьыбыт ол туһунан эмиэ суруйар уонна туран буоллаҕына Саха ырыатын туһунан дьэ бу эмиэ ахтан аһарар бу саха оҕуску олордо да ырыаһыт буолар диэн. Аны туран буоллаҕына дьэ бу снайпер бу Гурьянов диэн так икки буоланнар снайпердыыллар. Ол онно буоллаҕа дьэ сылдьаннар дьэ араас туохха барытыгар түбэһэллэр эбит. Онно туран үчүгэй баатык туохтаан быһааран, үчүгэй баатык туохтаан суруйбут. Аны туран буоллаҕына холобура туохха өрүс тураан Шагуров диэн разведка тугун кытары разведчиги кытары баран сүрдээх эмиэ ыарахан заданиены толорон туох улахан героизмы оҥорон өрүс уҥуортан дьэ тыл ылан кэлэллэр эбит. Ону буоллаҕына оттон аны туран бу ол сылдьан аны туохха түбэһэн хаалар контузияланан хаалар уонна билиэҥҥэ түбэһэр. Ол билиэҥҥэ да түбэһэн бу биһи булугас өйдөөх Егор Чээрин билиэнтэн күрүүр. Ол күрээн буола партизаннарга холбоһон дьэ кинилэргэ эмиэ үрдээх аата ааттанан тохтуур. Өссө ити билиэҥҥэ сылдьан кининэн буоллаҕына араадьыйанан саҥардаллар. Ол ону буоллаҕына кини араадьыйаҕа туохтуур бу сахалыы саҥаран бу саха бэйэтин бииргэ сулууспалыыр киһитигэр Ньукулайга рациянан ол радионан этэр маннык өстөөхтөр түбэһэн сылдьабын ону олох өстөөхтөр үчүгэйдик кырган кыдыйан иһин диэн сахалыы этэр ону немецтэр өйдөөбөттөр онтон туран буолан ол туохтуу дьон буоллаҕына партизаннарга сылдьан эмиэ бу кини сахалыы тугунан рациянан өстөөхтөр истибэтиннэр диэн сахалыы тылынан туох биэрэ маннык бүнөкүнэн көрөн нобуотка биэрэр хайыыр үрдээн устаан ураннаан үчүгэй суруйар эбит уонна оттон сэриигэ араас муоста да оҥороллор эбит ууну туоруур көстүбэт муоста гин ону туохтуур аны туран буоллаҕына бу улахан кыргыһыыларга эмиэ дьэ элбэх туох улахан полковнигы туппуттарын тохтуураны туран киниэхэ полковник Беляев илии тутуһан махтанар бу саха тылыгар кини буоллаҕына этэр бу дьэ сахалыы үчүгэй туох көрдөрүү биэрэҥҥин наводка биэрэҥҥин дьэ бу биһи чаастарбыт этэҥҥэ туораатылар диэн туохтуур махталын биллэрэр. Уонна итини таһынан буоллаҕына оттон кини элбэх айымньылардаах, хоһооннордоох уонна бу Лоокуут уонна Ньургуһун диэн драманы суруйбут олоҥхото буоллаҕына 1945 сыллаахха бу саха бастыҥ драмата буолбут. Ити курдук, кини туһунан буоллаҕына Эллэй маннык этэн этэр эбит: «Эдэргэр өлбүт эн өлбөтүҥ, үөрүү-дьол ырыатын дьиэрэтэн, үрдүктүк күөрэйэн эн көттүҥ, тапталлаах Өлүөнэҥ үрдүнэн» диэн бу Эллэй киниэхэ хоһоон анаабыт эбит.